Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík Epril 2018, añí Nur Hawalong. DTV ttu tinnúa manúic de asé mari tariyóre behañsura goríyóre ainné. 14 manúic Petsing hoódde híntu de asé 14 maincóre, sairgúa maiyafuwa dóloiyóre ziyólot ehón de asé, házotor mazé asé. Ar Zero Point Rohingya refugee camp iín loiyóre ducmoni edde dustigiri gorédde héndilla manúic ó híin ó hodún report. Te onora zará niki aam báiyain asó, honó faáñçot sára. Aam báiyain asó, onoráttu bicí báfonor dorkar asé. Zikká bot diba onora ham yían óibo de. Onora kemot mazé ziín manúic asó, iíne zikká bot do ham yían óibo de. Hétolla ducmon ókkole báfedde behañsura gorí diyóre de asé, muúmikká ehón ekkán bicí zoruri pointor uore Rohingyar point foóñiccé goi de héçe, yíanor ekkána goríyóre báñsuri guri gari gorí dibolla buliyóre manúic áñçedde bicí. Yían thík rakíbolla onoráttu bicí zorurot asé, zará kemot mazé Rohingya báiyain, Rohingya kimoti báiyain ókkol asó. Onora kemot mazé uggúa uggúa manúic, eggúa uggúa manúic ek ek kimot. Ekzonor ekkán ekkán kimot. Onora éçe fori táikko de héto bekimot buli nobuijjó. Onorár híyanor dan, híyanor kimot giri loiyóre Rohingya guñça duniyai agagurar mazé solibó de. Onora kemor kimot loi, kemor borkot loiyóre Rohingya duniyai agagurar mazé solibó de. Kem yíanor. Onorár héddur dam. Zero pointot asó de híyan Naypyidaw-ttú baró kimoti cis. Naypyidaw ziyán parliament hoór Bormar. Ziyán ekkán parliament hoór. Parliament honnán? Presu Luddo. Presu Luddo-ttú baró kimoti zero point hoó de cis yían. Kiyólla? Har time to time kéyal raké de zero point. Ke cempreni, cempreni mazé uddá héngorí kéyal gorí noraké. Time to time endilla fára diyóre, kimoti goríyóre, engorí brom beng goríyóre raké de, yían óilde zero point. Ói zero pointot asó de báiyain ókkol. Zero pointot asó de báiyain ókkol, onora parliament, Myanmar sorkaror parliamentor mazé hókumot goró de, héçe zedukkún kaida kanun, hín beggún onora nize goríba de híyanti. Ar Rohingyar zedún nosib baáre asé, ekkán dara hísafe antas. Bekkún onora kemor manúic zará asó, hítarare loiyóre zero pointor manúic asé de hín loiyóre. Tuáñrar nosib añára eçé besiyum de. Tuáñrar nosib híntu tuáñra ekká lori sorile añára kiccú eçé faiyum de. Baáre kiccú hál óile óibo de, añárálla. Tuáñra zeén goríba goró, sóal noforé. Wokto endilla duniyair mazé. Nicowáre sibi di, uñsollúa uor mikká uçé de. Nicowáre sibi diyóre. Yián gom gorí kéyal goró. Kiyá? Lekin nicowáre sibi de dóileyó, onora sibi diyar hémikká nozaiyó, onoráttu ekkán cókti asé, takot asé, Allaye ekkán kimoti onoráre wokto diyé, endilla zagat, hondilla zagat mazé zero point hoó de zaga yían, parliament Bormar. Presu Luddo ziyán asé híyan zero point 2 gos yían, 5 gos yían, 8 gos ziyán asé yían Presu Luddo. Myanmaror parliament. Ar héne kissú kuñir tuñir boiyé de parliament hín durer hotá, hínoré cancel gorí félo tuáñra. Honnín Arkanor parliament asé, héinle oinno oinno zagar parliament asé, hín tín no, hínor mazé ciyal wagaira boiyé de. Ziyán niki Presu Luddo guñça dec thiyar ekkán parliament asé, yían zero point. Rohingya thiyar parliament honnán zero point. Eçé Bangladecor ekule goli roiyé de manúic hínor honó héngorí kimot no, hínor kessú nai eçé. Hínor kessú nai. Hín uddá tuáñra zero pointot mazé manúic ziín asé, iín loiyóre, iínor borkot báñibo de. Héçe 8000 manúic asé hoódde, 8000-or borkot 10 lake gonedde. Zero pointor mazé ze 8000 manúic asó, Myanmar parliament. Aijja lóti yíanoré zero point nohoiyó, Myanmar parliament ek hoiyó. Presu Luddo, zero point. Rohingya Luddo, honnán, Rohingya parliament óiye de zero point ziyán asé yían, Rohingya parliament. Yiánoré héndila kimot do, tuáñra héndila. Zaráttu yián kimot nolager, yián ettór dhoóñr hotá no. Kiyólla, bekkínottí honó cóur gussó fosón no, ar bekkínottí honó goru gussó fosón no. Keén? Yuhúdi ókkolé cóur gussó háibo, Mok ókkolé cóur gussó háibo, Musolmane goru gussó háibo, ar zaráttu súkkuri asé, dhaibetis asé, tará goru gussó hái nofaribó. Dhaibetise kuittá maribó, gorom bicí en hoibó, goru gussó fottí zonor ham no hoón. Te táile point buzíyoré tuáñra zará néki héçe bútore asó, zero pointor bútore tuáñra uggúa uggúa manúic 8000 maincór házare, uggúa tuáñrar maincór kimot baáre 1 lak, 1000. 8000 maincór házare, ekzone 1000 1000 baáror manúic kontrol goríba de tuáñra. Abodon tuáñra zattar hotár uore de asé ikká ikká nozaiyó. Te ze dur kucíc faro, Myanmar parliamentor mazé, Rohingya parliament zero point, Rohingya parliament ziyán asé, híyanor mazé tuáñra gom goríyoré de asé ki nam hoó, mumikká uzai barai táko, hímmot noháraiyó. Aññí ziyán tinnán point dahái diyí, híin uddá nohói yíanot mazé. Rohingyar izzotor muúntu zaiyóre híin uddá nohói. Zero point yián héndila kimoti. Aijja tinzon loi zaiyóre moisura gorér Bormar hókumote. Iín ódode har ham óit fare. Iín hone lagai diyé har ham. Yakkán. 14 zon uggúa kula fondot bandíyore boi roiyé giyar mazé. Yián ki hoóde? Passingor mazé. Sairjon maiyafuain ó. Fiañzú no bana etokkón iínoré, haçi siriyóre. Yá uggúa ikká ói roiyé. Tóile yar baade Busidongottú bóle, especial de asé Busidong, Rasidong híkka bóle de asé Moge, DTV ttú hóbor di feçadde, hóde Moge bóle goru sól rai no farer en hol. Mogottú kiyára, tuáñra kiyára ena sairgúa ziyañiba de. Mok, Bormar Arkanor mazé ziín Mok asé, hóraf zati. Tuáñra sairgúa kiyára ziyañile tuáñra buzíta né ki añára kiyára de asé hálot no táker. En hoitá bóli óre ekkán háitto. Kiyára hálot mazé no táker. Rohingyalla bóli óre en hoitá háitto de. Tuáñrattí, tuáñra goru sól rai no faror en hoódde kiyá? Tuáñrattí kiyór goru? Goru keéngorí fale de híin, íin sinó no tuáñra? Naholor sí mata buzó na, algoroinna kuwalodde. Ic keéngorí sañsí íin buzó ne, fal lagai zano ne? Goru. Goru rai no faror hoódde híin añárar goru, Rohingyar goru loi zaiyóre tuáñra zoma raikkós, híin rai faribi né? Híin bóle yá bóle Bangladecór mazé but buri buri óre fargarai felar, hétalla de asé, híinolla security dito hoór. Te hétalla tuáñra zodi Moge zodi yián hoito yá hálor mazé kiyára tiyára no farir en hoilé, yián parliamentor mazé tuille goóito. Lekin parliamentor mazé yá bóle goru rai no farer de hétalla híyan, híyan uddá goru muckóde no táker hoóde but buri buri Bangladecót di felar dedde honó ódode Moge. Dileyó, lekin abodon honó dedde no, ehón security beci dibo hontí. Hé ottót mazé tará de parliamentor mazé yián ekkán tuledde bóle. Háliya tulibo, aziya tulibo, en hoór yiánolla bóli. Tóile e cis ínoré beggúnoré onora amolot mazé ano. E cis ínoré amolot mazé ano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Manúic tinzon dóri niyói morsura banar. Híinoré de asé aññí arekkán telebicónot Arkanor mazé boiccúm, Esator bútore yíanot hoiyúm. Baki de asé onora zero pointor maincóre ze boittá eçe manúic bes gorí faro, yián bála. Aññí uggúa tuáñrare salam gorí.